Bienvenue dan nou lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Alor, zordi, mo retrouv mwa dan Poudre d'Or, donk o barachois de Mister Kemraj Person, kot li pou explik nou so prodiksion. Rakont nou sirtou la prodiksion de krab e de zwit. Donk, kouma linn koumanse, ki bann difikilte osi, kouma linn ariv o bout, e ki so bann proze sirtou. E se pou toutswit. Mister Kemraj, depi konbien tan ki ou fer, donk, prodiksion krab, zwit, lakwamarinn? An fin de kont, mo koumans fer sa depi 2014. 2014 ki mo gagn lease avek gouvernman. Kouma zot trouve isi, nou a Poudre d'Or. E se tou nou koumans par sa. E mo koumans fer lelvaz, se bann proze pilot, bann ese ki mo koumans fer. Parski, kouma zot kone, Moris se enn pei tropikal. E nou bizin get bann tanperatir, bann tanperatir delo sirtou, bann to salinite, tou bann zafer ki respekte bann norm. E se la ki mo koumanse. Tou pous mwa ladan, parski, kouma zot kone, nou, Lil Moris, nou ena boukou touris. Bann touris osi ki vinn Moris, e zot rod bann zafer fre, bann zafer vivan, sirtou fri de mer, e zot pa trouve dan bann lotel. Nou fer tou boukou inportasion, me la, sa inn pous mwa, mo dir, poukwa pa mo pa rant dan bann zafer kiltir. Mwa, mo koumans lans mo prop lelvaz, e li pli fasil pou mwa, pou mo kapav reprodwir e osi fourni bann lotel ki ena dan Moris, e mem bann Morisien ki kapav benefisie sa. Mo'nn swiv boukou formasion, nou bizin ena boukou lide, nou bizin ena boukou lexperyans osi. Mo'nn fer enn formasion an Itali. Mo ti pe travay dan bann laboratwar ansam laba avek bann Italien ki zot montre mwa kouma nou fer enn reprodiksion, kouma nou fer li ponn, sirtou bann molis, bann kokiyaz. E la, mo'nn vinn Moris. Kan mo'nn vinn Moris, mo'nn trouv ki ena bann award ki inn fer pou bann antreprener. Sirtou an 2014, kan mo'nn trouv sa dan zournal ou mem alaradio, mo'nn fer bann aplikasion e mo finn prime ladan. E sa inn motiv mwa, inn pous mwa pou mo kapav al delavan. Mwa, mo'nn koumans fer sa lelvaz la, sirtou mo'nn koumanse avek zwit. Kouma ou kone, sa mo main business ki mo fer. Mo dir, avan mo koumans fer sa lelvaz la, mo dir, mo bizin trouv enn plas avan. Ki kote mo kapav fer sa lelvaz la? Se la ki mo'nn fer enn aplikasion o Minister de la Pes. Minister de la Pes dir mwa, al rod enn sit dan nou lamer, kot to trouve ki pa pou anbaras personn, ni bann peser, ni bann lotel, e to kapav lans to ostikiltir. E se la ki mo'nn koumanse, mo'nn fer enn aplikasion, mo'nn trouv plizier sit ki mo'nn al swazir dan Moris, me nou gagn bann difikilte, sirtou ena bann plas kot nou ti anvi lanse, bann la dir mwa, bann peser vinn lapes isi, mo pa kapav donn twa sa plas la, parski li pou enn obstak pou bann lezot personn. Mo'nn al lans osi, mo'nn al rod bann lot sit ankor, ki mo'nn trouve kot ena lotel. Bann la dir mwa, la osi pa pou kapav, parski nou ena touris ki vinn la. E se minister mem ki'nn swazir enn plas, inn trouve dan Poudre d'Or, ena enn baraswa ki ti ferme depi plis de sinkantenn dane. E la, zot dir mwa, al gete si isi mo kapav fer sa lelvaz la. La, tou inn koumans par sa. Mwa, seki mo'nn fer an premie tan, mo'nn al rod bann institision ki existe a Moris, sirtou pou kapav fer bann tes, bann analiz. Kouma zot kone, bann tes, bann analiz, sa inn kout tre, tre ser pou nou fer bann tes delo. E nou bizin kone osi ki bann laboratwar ki fer sa. E la, mo'nn al tap plizier institision, bann institision ki existan a Moris. Mo'nn koumans fer bann tes delo, analiz delo, se enn primordial kan ou lans enn lelvaz. E la, mo'nn trouve ki lakalite delo a Poudre d'Or, sete tre bien, pena okenn polision, pena bann maladi. Se la ki mo'nn koumans fer mo lelvaz. Kan bann la inn donn mwa sa plas la, mo'nn bizin netway sa baraswa la, parski sete enn close circuit, kouma zot kone, enn baraswa se enn close circuit. E ti ena bann maladi, ti ena bann mediz, ti ena bann plizier bann zafer ki mo'nn trouve dan delo, ki mo'nn bizin netwaye, resanz sa delo la. Sa inn pran mwa anviron 1 an edmi pou mo kapav refer tousala, remet, azite delo, refer tou vinn korek. E se la mo'nn fer refer bann tes a plizier repriz. Sak mwa, nou ti fer bann tes. E la, mo'nn trouve ki delo inn vinn lakalite. Se la mo'nn koumanse. Parski kom enn ti antreprener, mo pa pou kapav vini lans mo biznes ninport ou. Parski si ena enn maladi dan nou bann espes ki nou ena, ninport kisannla manz sa, zot kapav gagn malad, ou war, me mo biznes pou fini la mem. E osi, mwa, mo fer sa reprodiksion la, ou kone, mo vann sa lotel, e nou bizin ena bann sertifikasion. Nou pa kapav vann sa avek ninport ki lotel oubien kiseswa a Moris, parski si enn dimoun malad, bous a lorey, Moris se pa gran, e tou dimoun fini kone ou prodwi pa bon, bann la pa pou aste avek ou. Se pou sela nou bizin fer enn prodwi, se lakalite. ou bizin pou fer prodiksion zwit? An fin de kont, pou nou koumans zwit, nou bizin bann nesin. Bann ti zwit, nou apel sa bann nesin. Se samem primordial. Si nou pena ti zwit, nou pa pou kapav. Me mintnan, pou nou gagn sa ti zwit la, nou bizin ena bann broodstock, bann parent, bann gro, bann paran. Nou pran bann gro zwit, nou fer zot ponn. Se la nou rekiper bann ti zwit. E la, pran bann ti zwit la, nou kolekte sa, parski bann zwit, zot ponn, me kouma zot trouve kot mwa, mo pena laboratwar, mo pena hatchery, nursery, nanye. An fin de kont, nou bizin fer sa ladan. Parski pou nou kapav gagn enn gran nonb, nou fer sa dan enn hatchery ou enn nursery. E la, kouma zot trouve, mwa, mo pena, mo fer sa direkteman dan lamer. Mo ranz bann kolekter. Sa bann kolekter la, se nou kapav aranze avek bann difil, nou kapav aranze avek bann lakok zwit mem. Bann zwit, kan li ponn, li ale dan bann vag, kan li ale avek bann vag, se la ki li al depoz dan enn sirfas dir, e la li kol lor la, se la nou les li grosi, e la nou retir li, apre nou met sa dan bann kaz. La nou travay li a plizier repriz. Bann zwit, zot manz fitoplankton. Zot enn prodwi bio, zot manz direkteman dan lamer, nou pa bizin feed zot. Nou feed zot zis kan nou ena enn laboratwar, dan enn close circuit, la nou feed zot. La nou bizin fer bann fitoplankton, la nou donn zot manze, se la ki zot koumans grosi. Enn zwit, li pran anviron 3 an a 3 an edmi. Sa depan kel kalite zwit ki ou pe servi. Nou ena bann zwit ki pran 2 an osi, nou ena bann zwit ki pran 3 an, nou ena bann zwit ki pran 4 an osi. Me pli enn zwit ou les li, pli li grosi. Me kouma ou kone, bann zwit nou kapav manz zot mem peti osi. Sa depan kouma ou anvi manze. Me ena bann period de reprodiksion, nou les li reprodwir. Nou ena de ou trwa variete de zwit. Me kouma mo dir, de variete de zwit, nou ena bann edible oysters, kouma nou kapav manze, bann zwit ki nou manze, e nou ena bann pearl oysters osi. E la, kouma dir, bann pearl oysters, nou pa kapav manz li kri, parski so laser pli dir, nou bizin kwizinn li. Me bann edible oysters, kouma mo montre ou, bann kikilata, sa ou kapav manz li ninport kan ou anvi manze. Ou kapav kwizinn li osi, ou kapav manz li kri osi. Me kouma zot kone, zwit enn delikasi, nou manz li kri, avek bann sitron, ou mem avek bann tabasko, ou mem ou kapav manz li natir osi. Zwit, li tre, tre bon pou lasante, sirtou. Sirtou kan bann dimoun, zot bizin zink dan zot lekor, ena boukou zink ladan. E kouma zot tou kone, nou tou kontan manz zwit, enn delikasi, bann touris, tousa, dan lotel, zot dir, "Ah, se enn prodwi fre, vivan, ouver sa sir plas," zot manze, zot tre kontan. E li bizin boukou dantretien? Li bizin boukou dantretien. Enn zwit, nou bizin travay li, sa depan dan ki plas ou met li, ki lamer li ete, ki profonder, tousa zwe enn rol. E nou bizin travay bann zwit la. Parski enn zwit, li filter feeder, kouma mo dir, li filtre delo. Tan li filtre delo, tan delo prop, li konsom so bann manze, tan li gagn fitoplankton dan delo, li viv bien, li grosi bien. Me si pena tousala, li pa grosi, li pa viv bien. Kouma ou trouve, sa bann zwit ki nou ena, ki mo montre ou la, ki mo fer isi la, se bann zwit ki ena Moris mem. Mo sers bann zwit ki adapte avek nou klima, ki mo fer sa. Parski mo pa'nn pran le risk dinport le zwit depi Lafrans, kouma zot kone, an Itali, ena boukou zwit, me se enn lot variete. Me la, mo pe panse pli tar ki mo pou amenn bann zwit depi alexteryer. Mo pou sey fer li adapte avek nou klima isi a Moris. Me pou nou fer sa, nou bizin met li an karantenn. Parski tou bann prodwi ki nou amene depi lexteryer, nou pa gagn drwa amenn sa, met sa ninport ou. Mem enn zanimo lor later, mem enn zanimo dan lamer. Parski nou bizin met li an karantenn, nou pa kone si pa ena maladi avek li, sa kapav propaz dan nou lamer a Moris. Se pou sela mo pe pans dan lefitir pou mo kapav konstrir enn laboratwar momem, mem mo kapav fer mo prop karantenn, e la mo pe panse pou mo kapav amenn plizier bann espes diferan ki nou kapav met sa a Moris. Eski sa bann zwit ki ou prodwir la, li a la porte de bann Morisien ki kapav aste? Wi, tou bann prodiksion ki mo fer isi, si bann Morisien bizin, zot vini, zot vinn aste kot mwa, mo vann avek zot. E mwa, seki mo main supplier, se bann lotel, mo fourni bann lotel e bann restoran. Me bann Morisien ki konn mwa, zot telefonn mwa, zot vinn aste avek mwa. Me mwa, seki mo pli kontan zordi, se ki si demin mo kapav mont mo prodiksion e mo kapav bes le kou, le pri, koumsa, mo met sa a la porte de tou Morisien. Parski mo fer enn kiksoz a Lil Moris, mo pou bien kontan si tou Morisien kapav benefisie sa. Seki inportan lor nivo bann zwit, bann zwit dan enn arpan zwit, hein, an siperfisi, nou kapav met 750 000 zwit. E sa bann zwit la, zot ena enn gran linportans dan lekosistem. So lekosistem dan lesans ki zot filtre delo. Sa bann 750 000 zwit la kapav filtre ant 40 e 50 milion galon delo par zour. E sa, li tre, tre inportan kan nou pe koz kalite delo dan nou lagon, et cetera. ki li kapav, kouma dir, mintenir lakalite delo dan nou lagon. E se poukwa bann zwit atraver Moris, ti bizin ena bann zwit, bann baraswa avek bann zwit pou kapav filtre e gard lakalite delo. Me seki interesan avek bann zwit, hein, seki interesan avek bann zwit, li fasinan. Kone ki bann zwit, li karakterize par lefe li ena bann protandria. Protandria, savedir, dan bann zwit, li mal e femel anmemtan. Li mal e femel anmemtan. Par exanp, an matirite, li relans bann sperm, e kan li, apre, kelke zane apre, li ponn bann dizef. Setadir la, pena, kouma dir, enn mal oyster, enn mal zwit, enn femel zwit. Donk, tou le femel e mal, li trouv li dan lemem zwit, hein? Se poukwa nou apel li protandria. E donk, sa, se li fasinan ki nou kapav trouv sa e ki li dan nou latir e ki nou... Alor, mwa, mo panse ke lezwit oubien lekrab, li bizin a la disponibilite de la popilasion morisienn pou nou kapav kontigne, Morisien fer so bouyon krab, kouma dan lepase, e osi, anmemtan osi, ogmant laprodiksion zwit a Moris, parski li gard delo pir, li filtre delo, e mo panse ke enn lasiz lor laprodiksion, lakwakiltir limem, li tre, tre swetab a Moris. Eben vwala, nou ariv a lafin de nou lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Zordi nou koz sur production de crabe et aussi des huîtres. Donc, les huîtres dans notre assiette surtout, nou panse ke se enn lix, me li a la porte de main de tou bann Morisien. Me vwala, donk les huîtres se bio. Mo pou gout li avan ler mo dir zot la, atann enn ti moman. Tre bon. Mank zis sa tous de sitron desi. Ben, mo remersie Mister Kemraj Person e egalman Eric Manga ki inn akonpagn nou pandan nou emision. Ben, pou ma par, mo donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot emision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Bye bye.